Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu déglukat yi yëpp. Man la Modou Sabally. Fas yéene rek extend a message of concern about certain pertinent issues yi xew si dëkk bi. Dama defoon audio nag si suba on these issues. Suma benn xarit bu ma dee ooyee One Man Army, audio bi si soose laa ko def, waaye moom dafa suggest ne naa ko def si olof tam. Issue bi mooy kaddu yi ñu déggoon recently from the National Assembly member for Banjul South, am sañ-sañ bi pour taxaw in the National Assembly of the Gambia, di wax ne jaaka yi ak jumaa yi nekk si public place yi, maanaam place yi nga xam ne ñëpp a ko bokka, di place yi liggéeykaay yi, ay lopitaan ak yooyu, ne jumaa yi, jaaka yi fa nekk waruñ faa nekk, dañ leen war a change sax, ñu ooyee leen prayer room, ñëpp em si, ku bugg a jaamu Yàlla in any faith nga jaamoo si Yàlla. Man ma gis ne nag loolu kaddu la bi nga xam ne kaddu tooñ la, because xam nañ ne Gambia there is religious freedom, kenn oppressut kenn si yëfi diine si Gambia. Waaye tam xam nañ ne Gambia is way above 90% Muslim. Te Islam mooy diine bi nga xam ne def ñu war pour ñu julli five times a day. Te jullit yi si public places yi la ñoo nekk, so war na pour jullit yi am fa juma. Naam, Christian yi tam am nañ right, xam nañ ne RVTH, for instance, am na church bi fa nekk, te loolu tam lu war la. Waaye pour nit am sañ-sañ in a majority Muslim country di wax ne jaaka warut a nekk in public place, man foog naa ne loolu waxi tooñ la. Te lu si gën a doy waar mooy su doon ku ko wax du jullit sax, ba tey dina ñaaw, waaye the fact ne jullit moo taxaw lii wax ko in the National Assembly, loolu dafa tax mu gën a doy waar. It's very sad tam ne jullit bi wax lii, area bu moo represent di Banjul South, suñ sañoon ne diine foofu la cosaanoo Gambia. Banjul South di area bu late Venerable Imam Modou Lamin Bah fi mu jógee, Fayeen fu mu nekka, ak yeneen place yi cosaani diine. Ñaaw na pour kuy represent ñooñu, nga xam ne representut boppam, nit ñaa ko tànna teg ko fa, kooku di ekkati kaddu yooyu. Ñu nekk si wax yooyu, dégga tam suma own kilifa di OJ Jallow, moom tam mu ekkati similar kaddu ne waruñoo am ay mosque in public places. Man loolu dama si am disappointment because OJ dama ko like naturally, ba pare suma kilifa la, dama ko respect. Waaye foog naa ne seen kaddu yi rafetut. Waaw, man li ma wax mooy, man I studied in Georgia State University, Atlanta, Georgia, one of the biggest universities foofu. Te America si South bi xam nañ ne sax foofu nasaraan yi foofu lañ gën a amee doole, waaye si public university boobu dañ fa am a mosque, nekkut prayer room, mosque la. Yeneen diine itam ñu am seen place fu ñoo jaamoo Yàlla, waaye ooyuñ ko prayer room, jaaka la, fa lañ dee julee. So su dee a place like Georgia State University in Atlanta, Georgia, war nañoo mun a am space pour Muslims yi am a mosque in a public place. Man mënuma understand lu tax Gambia nit war a sañ pour wax ne public places waruñoo am juma. Lii tooñ la. And man lu ma ko gisee rek, lii is a sign of plan yu gaay am pour xeex diine bi. Lu si gën a ñaaw rek, gën a sad, mooy dafa am ñu am turi julit di oote julit, ñiy ekkati kaddu yi ak xalaat yi. Léegi-léegi ñoom seen boppa duñ ko wax, waaye dañ koo jaarale si ay nit ñi nga xam ne yaakaar nañ ne ñooñu suñ waxee nit ñi dinañ leen déglu. Te man loolu bokk na si lu tax ma jóg wax, because sometimes waxi diine yeeg yëfi tribe yi nii definitely def dee difficult and it's very sensitive. Waaye dama xam ne ñu ngi jéem a try pour brainwash nit ñi, pour change seen xalaat yi. Xam naa ne nag ndongo Banjul, ndongo Gambia, bari nañ affaire, bari nañ jikko, waaye yëfi diine sawar nañ si. Ba pare ak luñ naagu naagu si yëfi diine, duñ mus di jóg di ekkati ay kaddu yi nga xam ne dañoo naxari Yàlla, wara di jël ay kaddu yoo xam ne dañoo contre lu ñu Yàlla santa. Suñ ko mënutee def sax, suñ diine bi suñ ko mënutee practice sax perfectly, te Yàlla si boppam expectut ñu perfect, ñun dongo yi duñ dee jóg di jël ay kaddu o ay actions yi nga xam ne dafa nasaxal diine. Loolu du suñ jikko. So di santan dongo yi, di leen yëgal ne lii moo xew, ñu jóg si nag taxaw si, make sure ne suñ diine kenn bum ñu si yàpp, kenn bum nasaxal suñ diine. The other issue bu nekk on mooy the issue of secularity. Nga xam ne, waaye balaa maa egga si secularity sax, comme que kaddu yu jóg di wax ne waruñoo am mosque in public places, Ñi ko wax si parti biñ leen identify mooy PPP. Suma kaddu yi si suba dama ko jëmale si parti leader parti boobu di Papa Njie, nga xam ne xam nañ ne askanam yépp ay julit lañ. Suma kalla Saraxule la, so suma kaddu yi si soose sax si kilifa Saraxule yi laa ko jëmale pour ñu waxal ko. Parce que lu ñu Alxuraan mooy wax mooy, "Wala tashtaru bi ayati thamanan qalilan wa iyaya fattaqun." Lan moo ñu war a jaral si politique ak place yi àdduna pour ñu war a ekkati ay kaddu yi nga xam ne dafa nekk kaddu yuy nasaxal diine? Te same Alxuraan si suura Baqara moo ne, "Wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum taalamun." Kon Papa Njie mooy leader of the PPP. Su toogee noppi si lii, kon demut utterance yi jógee from his party stalwarts. Te tubaab yi dañ ne silence means consent. Kon dafa mel ni Papa dafa ànda si lii, moo tax ma ekkati kaddu yooyu di ko adresse si kilifa Saraxule yi pour ñu oo suma own brother, suma kalla nag. Waaye dëgga moom su jógee rek foog ñu waxante ko. Papa Njie dafa war a condemn lii, mu distance boppam from this. Su ko defutee nag, man li ma oote mooy julliti Banjul South, julliti Gambia, fulla ak fayda lañ ñu xamee. Waruñoo nangu kenn yab ñu si dëkk bi. So ñun xam nañ liñ war a def. Kon ko soo ñu soxlayee, soxla suñ karta, soxla suñ support, nga bugg a nasaxal lu gën a am solo suñ dunda bi di diine, kon ñun tam war nañoo mun a jël steps. The other issue mooy secularity, mais biñ bugg a dugal si suñ constitution bi. Te wax naa si more than 1.5 years ago, ko suspectoon naa ne dina nekk issue. Te ma waxoon ne duma si waxaat sax, waaye tooñ bu ma gis nit ñi di ko def ak really provocative remarks on social media, mainstream media. Ñun xam nañ ne Gambia jullit yi ñoo fi bari, waaye musuñoo tooñ kenn, musuñoo provoke kenn, musuñoo forcer kenn ne bàyyil sa diine nga nekk jullit, musuñoo wax kenn ne doo practice sa diine si dëkk bi. So suñ demee ba suñ constitution bi ñu war see dugal kaddu di kaddu secularity. Te suñ ñu buggee nax nag, dañoo ne secularity mooy diine yëpp em, du loolu. Secularity mooy ne suñ nguur gi ak suñ doxalin réew mi waruta am yëfi diine. Te kaddu la boo xam ne suñ nangoo mu dugga si constitution bi, nit ñi ko see dugal, ñi am seen plan yi, mun nañoo am sañ-sañ bi. Su dee vote nañ constitution bi mu nekk loi, te secularity mu ngi fa ne Gambia is a secular state, loi dina nañ may doole pour ñu daaneel suñ jàkka yi nekk si public places yi yëpp. Loi mun na leen a may doole sax ne jigéen waruloo muur sa cër yi sax nga dem liggéey. Kon nañ bàyyi xel si lii. Gambia nag, ñun jaama lañ fi xam. We are a symbol of religious tolerance and peaceful coexistence. Nañ maintain loolu. Waaye liñ dee wax si soose, ñoo kaana sosoo faa, sosoo kaana ñoo faa. Su dee jullit yi di majority, tooñuñ, forcé wuñ kenn pour nga bàyyi sa diine nekk jullit, nasaxaluñ kenn sa diine. Kon ñu nekk si minority bi waruñoo tooñ. Te man su may wax yëfi secularity sax, li ma dee wax mooy maa ngi waxal jullit yi ak christian yëpp. Secularity nekkut islam rek, diine yëpp la bugg a nasaxal, diine yëpp la bugg a génnee si suñ public life bi, te loolu warut a am. Lii mooy suma kaddu nag. I'm hoping ne suma mbokki ndongo yi dinañ share this concern, ñu bàyyi xel. I mean, lu ñu xam si Gambia mooy dal, jaama ak yar ak teegin. Ñu continuer si loolu, waaye tam su ñëwee si suñ democratic rights pour suñ constitution ak suñ government mu respect suñ rights si suñ yëfi diine tam, loolu waruñ see naagu. Loolu mooy suma kaddu. Maa ngi nuyu déglukat yi yëpp, you know, di ñaan nag su dee wax naa si li nga xam ne nekk na tooñ si nit, nit gisee ko naka su dut noonu, maa ngi jégalu. Wala loolu mooy suma kaddu. Man la Momodou Sabally. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yo, assalamu aleykum. United Gambia, ali baadiŋolu mu lameŋ taŋ, m be a fo la ko ntolu bee be Ala le ye jaŋ, nuŋ muumee be muruna ate le Ala le kaŋ. Ŋa Bakary Mansakunda la saŋo le moyi, miŋ keta Gambia bee sunubaa ti. N ka a je ko ɲinnu mu Gambia diŋ kende baalu le ti, minnu ye a loŋ ko i ye tooroo soto Yaya Jammeh la mansakunda wo tumoo la. Ko Ala ye wo le miŋ jiyo dooyaa, m be Ala daani la a ye, Ala si laajaŋo sooneyaa a ye, Ala sadaamunkoo mee la m bulu. Ala mu Maarii Mansa Tallaa miŋ ye a loŋ ko ate le mu kuu bee noolaa mansoo ti. A ye a so arijana la, a ye Rasuul ke a jaatii ti. A la duniyaa bataa, Ala ye a bee faliŋ a ye laakira sooneyaa la, aniŋ arijana kallankee kono duŋo la, kiilaa horomoo to. Ala maŋ kiilaa baa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke la a jaatii ti. Lamaala sadaamunkoo meŋ ye n bulu kii la horomoo to, m be United Gambia bee kontoŋ na saŋo ɲiŋ na. M be a la dimbaalu bee kontoŋ na saŋo la. Fat Kamara fanaŋ ŋa a je le nuŋ. Kabiriŋ i be a la nataaloolu yitandi la waatoo, moolu minnu ye tooroo soto, a taata jee, ŋa i nataaloolu je le, m be ate fanaŋ fanniŋo kontoŋ na saŋo la. Alamaa Ala ye a dulaa sumaya a ma, alamaa Ala ye a duŋ malayika hinnanteelu bulu, alamaa saloo horomoo to. United Gambia, ŋa ali bee kontoŋ ɲiŋ saŋo la. Ali baadimmaa lemu Lamin Anta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Assalamu alaikum, United Gambia. Ali baadimmaa lemu Lamin Anta Jaaju. Miŋ naata ka ali bee kontoŋ saayiŋ de, kunuŋ n lafita nuŋ puru ka fenkoo ke, Facebook Live sandin ke. Sadio Barrow la saŋo, ŋa wo le moyi, wo le ye a kendi ŋa a kuntuwo loo dulaa faŋo to. N lafita diyaamu la nuŋ ɲiŋ artikuloo le la exactly miŋ fintita teŋ. Miŋ keta ko APRC moolu ye planoo miŋ landi puru ka finti on the 17th of January, ko Jammeh ɲanta naa la muruŋ na Gambia bankoo kaŋ ne. M be foloo, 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 ɲiŋ audio m be lafi la ka a jenseŋ forumoolu bee kono, m be daamiŋ One Gambia, Kairaba Kafoo, UDP Bakau, 100% UDP, miŋ be keeriŋ, Seriŋ ko, musoolu ko, UDP doroŋ, Alhaji Jaiteh Fans Club, Lamin Silla Fans Club, tondi Lamin Jaiteh, Alhaji Jaiteh Fans Club, aniŋ a tondi Pa Ousainou la UDP, Pa Ousainou la UDP kafoo, aniŋ Dino Haidara la kafoo, UDP Dino Haidara la UDP kafoo. Aniŋ kafu toomaalu miŋ be kono, m maŋ ɲiŋ kafoolu bee too remember. Bari bituŋ, n se miŋ fo noo, aniŋ Lamin Konate Fans Club, a tondi Jokadu, UDP Jokadu, UDP Ɲoomi, Upper Ɲoomi, UDP, ɲiŋ miŋ be dedaa kaŋ teŋ, a be kerekereriŋ alitolu le ye. Ɲiŋ kafoolu bee tu. M maŋ tara kafu doolu minnu kono fanaŋ, m be daaniroo ke la, i se a janjaŋ jee, moolu bee se a loŋ miŋ be ɲiŋ kuwo kooma. Ɲiŋ information nak, information loŋ miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake puru Gambiyanoolu se a loŋ. APRC la planoo miŋ ti, m bi naa n na waatoo taa la puru ka baadiŋolu kacandi. I se a loŋ exactly muŋ ne mu ɲiŋ demonstration o, muŋ ne be a kooma. Therefore, i ka miŋ fo ali ye, ali be ali hakkiloo tu la baake. Ali faŋo la bankoo loŋ, niŋ ali ye kayiroo ke jee, kayiroo le be ali tara la. Bari ali kana soŋ ɲiŋ political party leader selfish riŋolu, walla ɲiŋ party, ɲiŋ ɲaatonka selfish riŋolu, ye bulutu seemaa taa ka a miniŋ ali kuŋo la. Ali taa sii kende kaŋ, ali ye i miira ali la on the 17 programme la. A maŋ ke Gambia ye kayiroo ti. A maŋ taa ke la Gambia ye kayiroo ti. Alitolu miŋ bi jee, ali ye fitinoo, ali kana wo le mala. Niŋ ali ye fitinoo mala a kumaasi dulaa, ali ye wo le loŋ, a be denkuŋ na daamiŋ, ali te a loŋ na. Operation 3 Years Jot na ye a ke jaŋ ne, hani siiseriŋo maŋ faa. Hani siiseriŋo maŋ faa, fo alitolu be wo ke la noo le baŋ? Because Barrow saaɲiŋ mansayaa jarita a ye kuwo bee la le. Muŋ ne ye a tinna a ɲanta APRC use la? Muŋ ne ye a tinna a ɲanta, alitolu maŋ taa finti la puru ka tiɲaaroo ke, bari ate le be tiɲaarilaa dundi la ali kono. A be ke la Barrow faŋo la youth movement niŋ a la fans club niŋ a la moo kuruŋolu le ti. I be wolu le implant la ali kono, wolu le be tiɲaaroo cause la. Any disorder i be a cause la, puru a ye ke crime baa ti. So i be a je la tiɲaaroo be ke la bankoo kaŋ. Ali kana soŋ. Ali kana soŋ, ali ye ali la bankoo mala. Ali m bee ye m baŋ far, moo kiliŋ kana soŋ. Gambia mu m bee taa le ti. Gambia la sooma, wo le mu n na dimbaa la sooma ti. Kaatu ntolu bee wuluuta le. Anduŋ n lafita le n na bankoo ye taa ɲaato. A maŋ jara a la. Ali sii, ali ye a miira. APRC nkoolu, n ka diyaamu alitolu le ye. Ali sii, ali ye ɲiŋ kuwo miira. Barrow kana ali use through ali la ɲaatonka kuruŋolu la. Minnu be ali ɲaato, ali ye a miira moo kendoolu le, moo kurumbaalu le be ali ɲaato. I maŋ Gambia bankoo kanu, niŋ a maŋ ke i la jibadaa ti, i maŋ feŋ kanu. Ali baadimmaa lemu Lamin Anta, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Yoo, assalamu alaikum. Ali baadimmaa lemu koteke Lamin Anta. Komi ali ye a loŋ ɲaamiŋ, Barrow la youth movement aniŋ a la fans club o, siiɲaa jamaa ye a plan le nuŋ puru ka finti, ka jamaa ɲini puru i ye naa Barrow for 5 Years, Barrow fan club, Barrow la youth movement, puru i fanaŋ ye fenke baake, ye demonstration o ke, ka a tandi ko they are in for Barrow 5 years. Bari a naata, kibaaroo naata futa n na ko i ye a baayi le, siiɲaa fula i ye a londi, i ye a baayi. Saayiŋ koteke ko ɲiŋ kari kutoo miŋ bi naa loo la, a tili 4 le i ɲanta finti la. Bari n jikita ko i be wo fanaŋ baayi la le, ali si a koroosi. Ali be a moyi la le ko i ye a baayi. I be a baayi la daliiloo miŋ kamma, APRC be finti la on the 17th of January, niŋ Ala kiitita a la, saŋ kutoo miŋ bi naa la, niŋ Ala ye n bee niyo siyaa la. Alamaa Ala ye n bee kende maabeeyaa la, Alamaa n niŋ ali bee duŋ na saŋ kutoo kono kayira kono, a ye ke n bee kayira saŋo ti. APRC la ɲiŋ fintoo nak, niŋ ali hakiloo be a kaŋ, i la rally baa miŋ ye a ke, moolu sotota minnu loota wo rally dulaa, i ko, APRC diŋolu lom ɲiŋ ti de, i ko, niŋ moo wo moo ye, i maŋ balaŋ demonstration laalu la, bari moo wo moo ye baabili mansa, baawo itolu ka a fo Yaya Jammeh le, kaafiroo, Ala jawoo, kunna kuwo, i ka a fo le ko baabili mansa, i ko moo wo moo ye wo la dookuu kendoo tiɲaa, i niŋ mansakundaa maŋ taa deal la, i niŋ itolu le be deal la. Fo bii hadamadiŋolu ye guts soto, APRC diŋolu ye guts soto. I ka wo kuma siifaa fo Gambia bankoo kaŋ, moolu miŋ ye a loŋ ko moo miŋ ye loŋ feŋ na, niŋ a maŋ ke musu reepoo niŋ moo faa niŋ alimaami buutee niŋ bankudiŋ bulipoo ti, ka moolu yeemandi. Wolu ye guts soto, i ko i ka loo le, ka a fo Gambia diŋolu ye ko, niŋ ali ye baabili mansa, ali maŋ a fo ko dinkuruŋ mansa, niŋ miŋ ye a la feŋolu tiɲaa. Ali ɲanta wo le fo la moolu ye nuŋ. Ali ɲanta wo le fo la. Bari no doubt, mansakundaa siifaa miŋ be n bulu, wo le ye a kendi, alitolu ye guts soto faŋ, ali ka ali daa yele, ali ka loo podiumolu to, ali ka wo kuma siifaalu fo. Bari baadiŋolu, wo bee ka fo miŋ kamma nuŋ, i ye a try le nuŋ, baawo Operation 3 Years jot na, wolu ɲanta ka finti. I be a try kaŋ nuŋ baawo itolu, moolu minnu ka ɲiŋ fo, joolooriŋo le be Adama Barrow la mansakundaa, bee ye a loŋ ne ko joolooriŋo le be jee. Wo le ye i diyaamundi de. I maŋ tara diyaamu kaŋ kenseŋke. Joolooriŋo le be looriŋ jee, wo le ye a tinna i be fara la ko bayipiisoo. Niŋ i ye a je i be fara kaŋ, joolooriŋo wo le ka i farandi. Niŋ Adama Barrow bota, itolu la wo joo be kuntu la le. Therefore, i maŋ tara APRC ye jee, i ka diyaamu ko itolu ka diyaamu APRC neŋo le la, bari APRC neŋo, i maŋ tara diyaamu kaŋ wo la, i la selfish interest i ka diyaamu nuŋ wo la. So, ɲiŋ noŋ kuwolu ti minnu ye a loŋ ko moo jamaa maŋ a loŋ. Saayiŋ wo le ye a kendi ko, a tondi ɲiŋ Operation 3 Years jot na ka naa fintoo miŋ ke, i ka a miira ko itolu le be marariŋ mansakundaa la. Niŋ itolu ye miŋ fo, wo le ɲanta ka ke. I ye a fahaamu? So therefore, you know, Abdullahi Mari, n lafita meŋ fo le, ka a yitandi la ko n bota family meŋ kono, n ka wo le fo i ye. Niŋ nte keta moo foloo ti meŋ ye a loŋ ko a be wo siyo soto la, a ye faa, wo mu Ala tentu baa le ti. Bayiri family doolu kono, i ka a fo ko fondinkee saayaa ka siyaa jee. Aduŋ ɲaa ye moolu je le, moolu banta mennu ye a loŋ ko i maŋ futa ko siyo be daamiŋ to, nte siyo be daamiŋ to, i faata. Moolu fanaŋ be jee mennu ye a loŋ ko i tambita nte siyo la domandiŋ, i faata. I fondinkee saayaata. Aduŋ i la faaɲaa keta ɲaamiŋ, moolu ye a je duniyaa kono le. Doolu be jee accidentoo to, i faata wolu le to, i fondinkee mereŋo. Doolu maŋ diŋ soto, faata. Woto niŋ Ala ye a ke bii nte futata bii, moolu ye n too moyi, ka n diyaamu kaŋo moyi, wo mu Ala tentu baa ti. Moo doolu faata, moo maŋ wolu loŋ niŋ a maŋ ke i la dimbaa dammaa ti. Abulayi, n na miiraloo to, komeŋ dankoo ye muta le saayiŋ meŋ ye a loŋ ko a warata. Aduŋ i be keloo la meŋ ye, wo te wo dankoo bondi noo la i kaŋ. Nte de, n duwaata i ye meŋ na nuŋ kunuŋ, wo le mu siimaayaa ti, aniŋ detoo. Mansa Tallaa si siimaayaa baa dii i la, a si duniyaa detendi i ma, aduŋ a si fuwaareyaa warandi i kaŋ baake. A si i la duniyaa koleyandi baake, n na wo duwaa i ye, aduŋ hani bii n be wo le to. Bari n te duwaa la i ye saayaa juunoo la. Bari saayaa mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko, n fa Abubakar Sidiki ko, الموت باب كل الناس داخله. Saayaa moo buka a duwaa moo ye, bari bundaa le mu, bundaa meŋ ye a loŋ ko hadamadiŋo bee le be duŋ na wo bundaa to. Moo kiliŋ te wo bundaa kari la, moo bee le be duŋ na wo bundaa la. Woto niŋ i ye a duwaa moo ye, i ɲinata ko i be duŋ na wo bundaa la. Ate taata i ɲaa baŋ, i be duŋ na wo bundaa la le. Woto Abulayi Marena, n na natoo be ke la ɲiŋ ti, i ye meŋ fo, n ŋa a loŋ ko a semboo te i la, bari biriŋ nte be n baamaa konoo kono, tili 14, N ɲanta meŋ soto la n na duniyaa kono, harijewo to, Mansa Talla ye wo bee safee le, a ye a landi. N ɲanta sanji jelu le baluu la ɲiŋ duniyaa kono, n laata ko Mansa Talla ye wo safee le, a ye a landi. N ɲanta mara la naafuloo meŋ na, n ɲanta diŋ jelu le soto la, n ɲanta muŋ ne soto la n na duniyaa baluwo kono, biriŋ n be n baamaa konoo kono tili 40. Mansa Talla ye wo bee ke nte ye ne, aduŋ a ye a bee safee le fanaŋ. Wo to, kuu wo kuu sababu le ka tara a la doroŋ, bari niŋ i ye a loŋ ko wo sababoo te ke noo la ite ti, a semboo te ite fanaŋ na, Mansa Talla le ye wo semboo soto. Baadiŋ Gambiyankoolu, ɲinnu mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko i la duniyaa tiɲaata le, aduŋ niŋ i maŋ i keeku i te feŋ tara la laakira. Hadamadiŋo, i buka saayaa, i buka wo fo. Bari moo bee le be faa la, a meeta ɲaŋ wo ɲaŋ. Wo le ye a tinna, niŋ moo faata n ka a fo ko, "Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un." Ntolu bee bota Mansa Talla le yaa, aduŋ wo Mansa Talla yaa, m bee be muru la wo le to. Mennu be kontaaniriŋ bii Sadio Barrow la saayaa la, i bee be muru la jee le. Mennu be korontoriŋ Saliou Kemo Barrow la saayaa la, m bee be muru la jee le. A meeta baŋ, a maŋ mee baŋ, m bee labaŋo be ke la mintoo le ti, wo le mu alikiyaama ti. Woto meŋ mu duwaa taa ti, wo le mu ɲiŋ ti ko, a ye m bee taraku. Abulaa Marena, m be ɲiŋ fo la i ye ko, n niŋ Ala teemoo, wo le n deŋo niŋ ite teemoo ti. Bari n ŋa a loŋ ko n nene maŋ ite toora, n nene maŋ kuma jawoo fo i ma, n nene maŋ kuu ke i la meŋ be a tinna n be dawu la. Bari no, a si ke noo a siyaata sanji 20 ti, nte niŋ saafoo juloo nene maŋ laa n na siinoo, walla n to noo ka a fo komeŋ ko n niŋ Mansa Tallaa teema ɲiŋ, wo maŋ dewu. Aduŋ n niŋ Mansa Tallaa teema meŋ be jee, Mansa Tallaa ka meŋ fo a la yanfoolu be moo dundi la arijana, m be Ala daani la, so yanfoo jindi n kaŋ, n taata waati wo waati, aniŋ misilimoolu muumee bee ka i so arijana la. Wo le mu kuu ti meŋ ɲanta moo dewu la. Bari n niŋ ite teemoo wo nte. Bari niŋ n faata i ɲaa fanaŋ, m be ɲiŋ daani la i bulu, i si maabee n na baadiŋo to, i ye i la duwaa ke jee. M be wo daani la i bulu baake. Aduŋ m maŋ a duwaa de, i ye faa n ɲaa saayiŋ saayiŋ, komeŋ i ye meŋ ŋaniya n ye teŋ. Bari nte ye siimaayaa le duwaa i ye. Bari niŋ Ala taata a laɲini ko i faata n ɲaa, niŋ i faata daa wo daa, niŋ Gambiya le mu, m be wo le to, n na kibaaroo moyi, m be maabee la i la baadiŋo to. Aduŋ, m be lafi la i la saayaa keta ɲaa wo ɲaŋ, n na kibaaroo soto, n na maabee jee. Niŋ a tara a ye n tara baluwo to, wo be ke la n na natoo ti baake. Aduŋ m be ɲiŋ dii la i la ko i fanaŋ, i si wo nata puru i ye m maabee, i ye m maabee jee, i be meŋ je la jee, i ɲaa si a je jee. Bari m be a fo la i ye ko duniyaa maamiri a jarata ɲiŋ na. I ye m baa neŋ nuŋ saŋara ke baake, i ye m faa neŋ nuŋ saŋara ke baake. Wolu ye n na family niyokuyaa, bari bii m be dewuriŋ m baamaa kana i la ɲiŋ kumakaŋo moyi. Hani a tara m faamaa ye a moyi, bari m baamaa kana i la ɲiŋ kumakaŋo moyi. Bari bii, wo ye moo 10 ne soto. Aduŋ wolu ye harijewo meŋ Ala ɲanta a dii la i la, nte ye a miira bii Ala ye wo le dii nte la, Ala ye nte karafa wolu la. M baamaa la dintaŋo ɲiŋ bee, aniŋ family koteŋolu bee, bii wolu be looriŋ. So nte baamaa bii a be jikiriŋ n na baake. Niŋ bii wo ye ɲiŋ kumakaŋo moyi ite la, m maŋ a miira a be suutoo sii noo la. Aduŋ m be silandiŋ baake puru a kana ite la ɲiŋ kumakaŋo moyi, bari ate mu musoo le ti. Nte ye a je ko i maŋ kuma fo fo foɲo kenseŋo meŋ ye a fayi. Bari niŋ ate ye a moyi, a be a je, a be a miira la ɲaa doo le ɲaama. Aduŋ m faamaa wo, wo ye a je komeŋ ko ite la kumakaŋo i ye wo le fo teŋ, bari Ala taa wo tuta Ala le bulu. Bari m be i liimaaniyandi la ɲiŋ na ko, n na family ye i la kumakaŋo moyi le, m faamaa ye i la kumakaŋo moyi le. Aduŋ a ko n si a fo i ye ko, a ye i la kumakaŋo moyi le i ye meŋ fo. A ye i la kumakaŋo moyi le i ye meŋ fo. Aduŋ a ye ite fanaŋ ŋaniyoo fanaŋ je le. Bari i la alifaa meŋ na kuwo ye a tinna i ye ɲiŋ fo, m be i ɲininkaa la, fo karte faŋo meŋ mina 2021, fo wo be a tara wo be baluuriŋ baŋ? N lafita i ɲininkaa la wo la. Aduŋ m be kumoo fulanjaŋo, n lafita diyaamu la mansa kundaa le ye, niŋ moolu mennu be ɲiŋ maaɲaa la, bayiri i la landa tamboo warata baake. Tuma doo, bii nte la family moo doolu biriŋ i ye ɲiŋ message o lamoyi, i niyokuyaata baake. Aduŋ i ka meŋ fo, wo le mu ɲiŋ ti ko, i be ali baa neŋ kaŋ, mansakundaa maŋ kuu bondi noo jee, i ye ali tu jee i be ali baa neŋ kaŋ, i maŋ feŋ ke ali ye, aduŋ ali be sabariŋ, ali ka ali kaakaa ali la bankoo la ye. Bari saayiŋ i pareeta family le nimisandi la. Family moolu mennu ye a loŋ ko i ye message o kii n ɲe naŋ, bari n koto maŋ a fo i ye message o kii n ɲe naŋ, karaŋ na le mu a ti, n ŋa a jaabi meŋ na, wo maŋ a kontaani, ate ye meŋ fo n ɲe wo le mu ɲiŋ ti ko, koritewo sotota le. Bari niŋ karaŋo ne mu ate le karanta n ti. Bari ate ye a la Arabic University faŋo ke le, n koto maŋ a ke wo la, n baa kiliŋ faa kiliŋ. Aduŋ n ŋa a la message o kii moo doolu ye, meŋ mu Lamin Tunkara ti, i ye a lamoyi. Yoo, m be meŋ fo la mansakundaa ye, nuŋ na ɲiŋ wo te nte murundi la kooma. Bari i si kuu ke, i si katoo ke, i la baanendiroo, i te wo daŋ na. Bari ɲiŋ kuma siifaalu, i si fintindi duniyaa ɲaa la, moolu ye a loŋ ko ɲiŋ ne be ɲiŋ fo kaŋ, aduŋ i si luwaa la i kaŋ. Bari kuma baa le mu ɲiŋ ti, a ye meŋ fo. Abdoulaye Marena, nte ye a loŋ ko moolu la liimaaniyaalu maŋ kiliŋ, itolu bi taa moolu le waliŋ ne i ye a ke i ye. Bari nte fanaŋ faŋo, nte ka safeeroo ke noo n faŋo ye ne. N ye a miira n faamaa, niŋ a ye n na message lamoyi, a be muyi la le, bari a buka je le. A ye n na kayitoo doolu taa nuŋ, bari a silata. A silata n na kuwo la. Bari nte maŋ ke wo moo ti pour ka moo la haajoo tiɲaa. N neŋo ne be n bulu, n be Ala le daani na doroŋ, Ala ye n faasaa. Bari n te n na laakira tiɲaa la moo ye, meŋ ye a loŋ ko n bi taa daamiŋ to, a bi taa wo le to. N bee labaŋo mu laakira le ti. So, wo la kuu te jara la n ɲe pour n na n na laakira tiɲaa, aduŋ n ŋa a loŋ ko إنما الحياة الدنيا لعب ولهو. Ɲiŋ duniyaa baluwo, a maŋ ke feŋ wo feŋ ti fo fenkoo doroŋ. A meeta ɲaa wo ɲaa, a ka baŋ ne, ɲiŋ duniyaa ka baŋ ne. Nte moolu se n tuumi kuwo bee la. I se kumoo bee fo n ma, meŋ mu n soŋo ti, meŋ maŋ ke n soŋo ti. Bari tooɲaa le ka labaŋ, aduŋ n ŋa a loŋ ko nte be looriŋ meŋ kaŋ, wo le mu tooɲaa ti. Niŋ a tara n be faniyaa le kaŋ nuŋ, n na n na baluwo, n na duniyaa, n na n na laakira kanu ɲaamiŋ, niŋ a tara nuŋ ko n be n na laakira le tiɲaa kaŋ ɲiŋ to, de nuŋ n banta a bula. Bayiri a maŋ ke komi n mu jaahiloo le ti, n na domandiŋ karaŋ ne. Aduŋ n ŋa a loŋ ko laakira neemoo meŋ be wo to, nte maŋ tara wo duniyaa neemoo ɲiniŋ kaŋ. N be laakira neemoo le ɲiniŋ kaŋ. Aduŋ ɲiŋ mansakundaa meŋ be siiriŋ, i nene maŋ taransu dii nte la, i nene maŋ dalasi dii n na, i maŋ feŋ dii n baa la sako n faa, i nene maŋ kuu ke n ye, i nene maŋ feŋ ke nte ye. N be ɲiŋ baanendiroo bee kono teŋ. Yoo, so, niŋ a tara nuŋ ko bankoo la kayiroo nte nuŋ, bayiri n faamaa, a nene diyaamuta n ɲe, n ko a ye ko, nte maŋ tara ɲiŋ ke kaŋ too ɲini kamma. N be ɲiŋ ke kaŋ meŋ kamma, wo le mu bankoo ye kayiroo soto. N ko a ye because moolu lelu pareeta pour ka bankoo dundi fitinoo kono. Aduŋ n maŋ lafi pour ka n deyi i ye bankoo dundi fitinoo kono. Niŋ i naata i be moolu lelu faa la, niŋ i naata i be moolu le buutee la. A ko n ɲe niŋ a tara wo le mu lonkaŋo ti, i be looriŋ wo le kaŋ, a ko n ɲe ko i si ke sabarilaa ti. Kana i joo moo la nendiri to, i kana kamfaa fo moo ye duŋ kuu to, i si ke sabarilaa ti. Always a ka n yaamari wo le la. Bari bii biriŋ a ye ɲiŋ kumakaŋo moyi, a ko n ɲe ko i ye daa de maŋ soŋ, bari saayiŋ a jarata moolu ye faŋ pour i ye i faa, i ye ntolu nimisandi. N ko a ye ko hani wo te ke la, كل نفس ذائقة الموت. Nii wo nii a bee be saayaa kunankunandiŋo nene la le. A keta bii ti baŋ, a keta saama ti baŋ, a bee be saayaa kunankunandiŋo nene la le. Aduŋ moo te moo faa noo la, Ala le ka moo faa. Ite si i la kata kuwo ke naŋ pour i ye ke sababoo ti, bari Ala Mansa Tallaa wo le ka moo faa. Aduŋ niŋ wo ye waatoo meŋ safee joŋo ye, wo nene te tambi la fo i si faa. Aduŋ m be Mansa Tallaa daani la meŋ na, niŋ m bi taa waati wo waati a si n tara looriŋ Ala la siloo kaŋ. Aduŋ m be moo bee daani la, Abdoulaye Marena, m be ite faŋo kundiŋo daani la, i si duwaa de waati wo waati ite ye a ŋaniya pour nte Saliou Kemo Barrow ye taa, a kana n tara kaafiriyaa siloo kaŋ de, a si n tara misilimeyaa diinoo siloo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko wo le be moo nafaa la laakira. A la sooki kuwolu, a si n jamfandi wolu la, ko n na n faŋ jamfandi i la ɲaamiŋ. Aduŋ m be a fo la i fanaŋ si loo baake Ala batoo la karoo la baake. Bayiri i naŋo, a ye i la duniyaa tiɲaa le saayiŋ saayiŋ teŋ, i be dankoo kono meŋ warata baake. Aduŋ niŋ i labaŋo fo moolu ye a te baayi la, i labaŋo be tiɲaa la le. Bayiri i ye dankoo meŋ soto, a semboo warata. A maŋ ke nte dammaa la karoo la, nte ye danka nuŋ tili saba. Aduŋ n ŋa a loŋ ko wo ye feŋ tiɲaa i bala, aduŋ a be feŋ baa tiɲaa la i bala. Ok, aduŋ moo koteŋ na dankoo fanaŋ, wo fanaŋ lafaata wo kaŋ. Yoo, woto i si misilimeyaa diinoo muta, i si ke Ala batulaa baa ti. Bayiri i be ɲiŋ meŋ bee kaŋ, mennu ye i loŋ, i ko hani i la saliwaatoo i buka sali. I ko siira feŋ maa wo le mu i la baluwo ti, i be looriŋ wo le la Spain bankoo kaŋ. Mennu ye i loŋ, wolu ye wo le fo n ɲe. Bayiri n na saatee diŋ doo faŋo be jee, i niŋ a bee be saatee kiliŋ. Siloo meŋ ye n faa niŋ n baa neŋ, a ka a bitee nooma ka i attack, n baadiŋo doolu le ye a kumandi, i ko a ye ko a bula jee kana taa. Yoo, bari moo jamaa le ye i loŋ, i la baluwo mu meŋ ti. Woto ka nte meŋ maa, nte buka soŋ, maybe tiloo ye taa fo a ye boyi, n na Kuraanoo ye tara laariŋ, walla lookuŋo ye taa fo a ye baŋ, m maŋ Kuraanoo maa, hani wo buka ke. N ka n faŋ maakoyi wo to baake. Bayiri m buka lafi Kuraanoo ye tara laariŋ, a ye funku la kankaŋo na, a be buŋ kono, aduŋ moolu ye a landi jee pour moo kana a maa. M maŋ a loŋ fo ite ka wo karaŋ noo baŋ. Aduŋ Abdoulaye Marena, m maŋ a loŋ fo ka Ala la saliwaati luuloo dii noo Ala la baŋ. I be Tubaabuduu ne ke, Tubaabuduu suŋo koleyaata, m maŋ a loŋ fo i ka suŋ noo le fanaŋ. Abulaayi Marena, m maŋ a loŋ fo i ka misilimoolu nafaa noo le baŋ. Abulaayi Marena, m maŋ a loŋ fo i ka i baa niŋ i faa, i ka i nafaa noo le baŋ, i nene ka kontaani noo la kuwo la le baŋ, walla i ye kuu ke noo le i ye ne baŋ, i be wasu noo la meŋ na baŋ. Niŋ i maŋ wolu ke, wolu ke. Bii nte si wasu noo le, aduŋ m baa niŋ n faa, niŋ bii nte faata, n jikita ko moo wo moo benta n na saayaa kenoo to, m baamaa niŋ n faamaa be meŋ fo la, a maŋ jari moo kote ye diyaamu. M baariŋ musu wooroo be meŋ fo la n na kuwo to, a maŋ jari moo kote ye diyaamu. M baariŋ kee saboo niŋ mennu niŋ i bota kono kiliŋ, wolu be meŋ fo la n na kuwo to, a maŋ jari moo kote ye diyaamu. M baamaa baa kiliŋ faa kiliŋ ɲoolu diŋolu, wolu be meŋ fo la n na kuwo to, a maŋ jari moo kote ye diyaamu. Woto Abulaayi, nte nte i ke la ɲoo ti. M be a fo la i ye ko teta moo doo, i be moo doolu la saayaa kankulaa la, bari m maŋ a miira nte mu, bayiri nte niŋ ite keeɲaa maŋ kiliŋ. Nte mama maŋ ke annabiyo mu ti, bari nte si wasu noo a la. Bayiri a kummaayaata moo ye wasu i faa la. Nte faa le mu wo ti, meŋ ye n faa wuluu. A daa ye kumoolu mennu fo n ɲe, m maŋ wolu bee je. Aduŋ ite ɲiŋ kumakaŋo meŋ fo teŋ, m maŋ a miira wo be wolu kono. So, i miira i labaŋo na, kana i miira nte labaŋo na. Ala baraka baake, ali baadiŋ Alhaji Salihu Kemo Barrow. M be daŋ na ali ye jaŋ doroŋ, m be moo bee tentu la, moo wo moo ye niikuyaa soto ɲiŋ na kuwo to. M be a fo la ali ye ko ali ye sabari. Ɲiŋ maŋ feŋ noo, a maŋ feŋ fo, foɲo kenseŋo meŋ a ye a fo. A daa maŋ feŋ noo, aduŋ i ye moolu mennu wulindi, i la keebaa meŋ faŋo taata fo Mali, ke ɲiŋ moolu toolu la, pour a ka wolu neŋo ne lafita ate la mansayaa tiɲaa la, walla moo la mansayaa tiɲaa la, wo faŋo maŋ feŋ noo, a daa te feŋ noo la nte ma. Aduŋ, a ye feŋ wo feŋ ke fanaŋ, fanaŋ niŋ Ala la keeri benta. Aduŋ feŋ wo feŋ ye nte soto fanaŋ, m be ɲiŋ liimaaniyaa dii la moo bee la, ka ɲiŋ messageolu maabo, ka a yitandi ko Ala doroŋ ne si feŋ ke noo nte la, aduŋ Ala le ye a ke, Ala le be a ke la. Ntolu la diyaamu kenseŋ te feŋ noo la nte ma, aduŋ m maŋ sila a la fanaŋ, aduŋ wo te a tinna nte ye n deyi. Ala baraka baake. Ali baadiŋ Salihu Kemo Barrow, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Niŋ wo bota jee, a si ke m bee ye kawandoo ti. Baawo saayaa, a mu kawandoo ti moolu le ye meŋ taata, wo ye examoo paasi le silaŋ fo ka baŋ. Baawo saayaa ate mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko feŋ kiliŋ ne moo buka experience ye naa muru naŋ koteke, i ye a seyinkaŋ noo moolu ye. Woto examoo le meŋ ye a loŋ ko Sadio Barrow wo fele a ye a paasi, ate taata le. Bari a mu kawandoo ti jumaa lelu ye, Sadio Barrow ye ntolu mennu tu a kooma. Ntolu mennu ka Sadio Barrow jayi niŋ a ye kibaaroo ke a pareeta. Aniŋ ntolu mennu ye a loŋ ko n ka Sadio Barrow neŋ niŋ a ye kibaaroo ke a pareeta. Aniŋ ntolu mennu ka Sadio Barrow kanu niŋ a ye kibaaroo ke a pareeta. Aniŋ ntolu mennu ka Sadio Barrow koŋ, a la kuwo ka kuyaa n ɲe niŋ a ye kibaaroo ke a pareeta. A fele Sadio bota jee, a taa banta. A mu jumaa le kawandoo ti ntolu, meŋ Sadio ye ntolu mennu tu kooma. Woto wo le ye a tinna, saayaa mu kawandoo le ti moolu ye, meŋ taata wo nte de moolu ye a ye mennu tu kooma. Aduŋ fanaŋ, niŋ moo taata doroŋ, a ye kawandi foloo meŋ dii i la, wo le mu Alkuraana aayoo ye a fo ko, تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو الغفور الرحيم. Saayaa mu wo le ti. Ala ko ŋa saayaa le foloo didaa, janniŋ m be baluwo didaa la. ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Kabiriŋ ŋa saayaa didaa, n naata baluwo didaa, ŋa ali fintindi ɲiŋ kamma n si ali iktibaarandi, ka ali jarabi, jumaa le be a la baaroo ɲiiɲandi la, jumaa le be ke la kuu kende kelaa ti, jumaa le be a ŋaniyoo ɲiŋ firiŋ na, jumaa le be a ŋaniyoo ɲiŋ seneyandi la. وهو الغفور الرحيم. I maŋ a je a ye muŋ ne nakindi a la kumoo la. وهو, ate Mansoo, الغفور الرحيم. Ate le mu kafarilaa baa Mansoo ti, ate le mu hiinalaa baa Mansoo ti. Wo bee a ka muŋ ne codaa n ɲe, wo le mu ɲiŋ ti ntolu mennu Ala ye n samba naŋ duniyaa. M bee mu Ala la joŋolu le ti. Ŋa kuu ɲimmaa doroŋ ŋaniya ɲoo ye, n kana ke ɲoo jawuyaalaa ti. Woto Sadio fele a taata. A ɲiiɲandi moo morondi, a banta, a ye wo ɲiiɲaa meŋ bee ke, a banta, a te a ke la koteke fo niŋ a benta laakira. A ye kuu jawoo ke moo morondi fanaŋ na, a bee a banta fereŋ, a te a jawuyandi la koteke fo niŋ i benta laakira. Woto ali ŋa hakkiloo tu n na baluwo kono duniyaa, ŋa a loŋ ko ntolu naata safaaroo le la jaŋ. Aduŋ safaaroo meŋ mu businessoo le meŋ ye a loŋ ko i ye kontoo le dii n na. Wo kontoo ɲiŋ a te baayi la fo i ye n konti bo. Assalaamu aleykum. Badabu Kankiliŋ, ŋa ali kontoŋ koteke. N be muru la naŋ koteke, n be a fo la baawo Alkuraanoo le ye a fo n ye: إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Alkuraanoo le ye yaamari wo la, a ko, إذا أصابتهم مصيبة, niŋ masiibo kuwo ye ali soto. Biriŋ n foota niyo la labaŋ, walla ŋa kasaara kuu soto mennu be ko dimbaalu le na dulaalu jani baŋ, walla jiiboroolu le naata ka n na dulaalu tiɲaa. Kuu wo kuu naata ntolu bulu, masiibo kuwo le mu. قالوا, ali a fo. Ali si a fo, إنا لله, إنا ntolu de, لله m be Ala le ye, وإنا ntolu, إليه راجعون, ka taa wo Ala kaŋ, jee le mu n see dinkiraa ti. Woto hani bii n si muru naŋ koteke, kaatuŋ ŋa saŋo le soto meŋ ye a loŋ kambiya dammaa la saŋo nte. Meŋ wo meŋ naata ka a fo le n ko, walla meŋ ka n ko kumakaŋo ɲiŋ a ka a moyi, meŋ ka foonoo wo kaŋo to, wo bee le denta ɲiŋ saŋo la. Kabiriŋ a ye laalu meŋ, biriŋ wolu kambiyankoolu foota kibaaroo la, a senumaa. A maŋ ke mennu be kibaari kunna, i maŋ karaŋ ne walla kuu koteŋ, hani. Kuwo kurundiŋ Ala le ka moo kerekere wo kamma. Komi niŋ Ala ye hadamadiŋo didaa meŋ kamma doroŋ, wo le mu a taa ti. A ye karaama meŋ soto Mandinka kaŋo to, bii a dooyaata baake le moolu kono meŋ ye wo ɲoŋ soto. Wo kamma, a ka diyaamoo meŋ fo, nunto keebaalu aniŋ hani bii dindiŋolu, a la kumoo ye ka a bee le ka a moyi noo ɲoo la. Ɲiŋ kamma a ye karaama meŋ soto Mandinka kaŋo to. Wo ye a tinna Mandinka kaŋo foolaa bee, aniŋ Mandinka kaŋo moo-wo-moo ka a moyi, a bee le be kaaɲandiŋ Alhaji Sadio Barrow la saŋo to. Woto, Kambiya foota moo baa le la, aduŋ bii meŋ wo meŋ si Sadio Barrow nafaa, wo le mu duwaa ti. Woto m be duwaa ɲiniŋ na misilime kundaa bee bulu, ka duwaa fo Ala si Sadio Barrow koomoo sumaayaa, Ala si a taadulaa ɲiŋ fisayandi a bo dinkiraa ɲiŋ to. Woto m muruta naŋ koteke, m be wo duwaa ɲiniŋ na Kambiya muumewo bee bulu, fo Ala si Sadio Barrow taadulaa fisayandi a bodulaa ti. Sadio fele a taata. Sadio Barrow, Sadio Barrow, a fele a taata. Bari ali ŋa a kata, ŋa kuluuroolu ke, ŋa n na moolu adabundi. Kuu doolu be keriŋ, wolu mu kerekeroolu ti. Bari ali ŋa a kata fanaŋ, ŋa n diŋolu, ŋa n na kaŋolu fanaŋ fo i ye. Ŋa a kata ŋa n diŋolu, ŋa n na kaŋolu fanaŋ fo i ye, fo i ye n na kaŋolu moyi. M be mansakundaa fanaŋ, ŋa a je le i ye a dundi karambuŋolu to le, Mandinka kaŋolu ka karaŋ karambuŋolu to. Wo fanaŋ ɲanta ke la kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a semboo ɲanta wara la le. I be a je la ko moo morondi, ite moo morondi naata ite wuluuta, i wuluuta kaŋo meŋ kono. Wo kaŋo ɲiŋ a ɲanta le niŋ kuma naata wo la i ye a firiŋ noo moolu ye a ye seneyaa. Woto, ali ŋa a kata ŋa n diŋolu karandi n na kaŋolu la, biriŋ karambuŋolu to aniŋ suwolu fanaŋ kono, ŋa i kuluu n na daajikoolu la, i be a je la ko moo i ka meŋ fo a ye, a ka meŋ moyi noo, a ka tariyaa wo le muta la diina maŋ meŋ moyi ti. Niŋ i ye a je bii kuluuroolu koleyaata m bulu, ntolu ka diyaamu n diŋolu ye kaŋolu meŋ na, i ye kaŋolu meŋ suusuu, i maŋ wolu moyi noo a ɲaama. Nuŋ to, i si kumoo fo noo moo ye ne, i ye niŋ taamanseeroo la doroŋ, a maarii be a loŋ na le ko i ka muŋ ne fo. Bari bii niŋ i be diyaamu la moo ye, kaŋolu lamoyibaliyaa kamma, fo niŋ i muruta i ye a fereŋ a ye. Hani bii, hani n diŋolu bii, niŋ i ko i ye ko salifanaa, i be a fo la i ye ne 2, 2 maŋ siiba. Laansaroo 5 maŋ siiba. Ɲinnu muumee la bii, kaŋolu kono bota jee. Kontiroolu, niŋ i ko moo ye ko 13, a buka a fo i ye baa wo muŋ ne ti. Fo niŋ i ko a ye ko 13, walla i ko a ye 12, walla i ko a ye 10. Wo to ali ŋa a kata baake, ŋa n diŋolu karandi n na kaŋolu fanaŋ na. I be meŋ karaŋ na tubaaboo to, wo ye ke le baluu ɲininaŋo ti. Bari i la hadamadiŋyaa taaraŋo, wo bi taa noo meŋ na, wo le mu n faŋolu la kaŋolu ti. Ŋa a kata ŋa n na dimbaalu karandi n na kaŋolu la. Alamaa Sadio Barrow, Ala ye a taa dulaa fisayandi a bo dulaa ti. A la dimbaa ye meŋ tu kooma, Alamaa Ala ye baluuɲaa sooneeyaa. Alamaa Ala ye i ke kunnadiilu ti. Alamaa Ala ye i niŋ duniyaa moolu la kuwo diyaa ɲoo ye. Ala kana konnanteeyaa dundi i dammaalu teema. Ala baraka baake, Ala piyaaroo le mu. Ŋa ɲiŋ yaamarindiŋo soto, m be n faŋ yaamari la, m be n baadiŋ misilimoolu bee yaamari la, ŋa ɲoo kanu. Ala baraka baake. Niŋ Adama Barrow mu accidental president ti, Lawyer Darboe mu accidental politician le ti. When we come in terms of reality, as far as politics and truthful is concerned. You understand? 1994, biriŋ ɲiŋ ye coup d'État ke, political partyolu bee baŋ jaŋ. NCP, biriŋ i taata Sheriff Dibba yaa, Sheriff Dibba ko a la moolu ye ne ko ali bee taa, ali ye kafu ɲinnu ma. I be baluuriŋ ne, i si a kuwo koyindi noo le. M bee ŋa a loŋ ne ko UDP dipitewolu bee mu NCP dipitewolu le ti. I ye Lawyer Darboe tambindi a niŋ i saritita. You understand? Ŋa a loŋ ne ko a ye a la life sacrifice le, ŋa a loŋ ne ko bankudiŋ kendoo le mu a ti. Ŋa a loŋ ne ko on that time, that situation, you understand, wo waatoo, a ye a la life risk le in a very crucial situation. You understand? A ye responsibility taa. Bari a ye meŋ tandi wo lem karannaalu siyaata, bari a be ɲiŋ responsibility taa la for further notice. Saayiŋ biriŋ a ye responsibility ɲiŋ taa, i ye a dii a la. After 5 years, nte la questionoo be daameŋ. After 5 years, because of nte wo waatoo every now and then, n ka taa Sheriff Dibba yaa le. Fo biriŋ i ye a la political partyolu faŋo free, week before i be a free la, n niŋ a ye ɲoo je le. Aduŋ biriŋ i ye a free fanaŋ, n taata a yaa le, n niŋ a kacaata. Biriŋ i ye political partyolu free, n niŋ Gebel ye a debate ke jaŋ. Wo le ye a tinna niŋ i ka a fo Mandinka faasaa, nte, walla baadiŋ faasaa, nte ka a je mennu ka a fo baadiŋ faasaa, Mandinka faasaa, wolu le faŋ ka Mandinkayaa tiɲaa. Daliiloolu le be n bulu. Niŋ a ye a tara ko i ye political partyolu free, nte be tele jiibee la n niŋ Ala teema. Moo be siiriŋ n bala, meŋ mu Mandinkoo ti, n fandiŋ doo le mu, a be siiriŋ n bala, n ka a je ko ɲiŋ siiraŋo be Mandinkoolu le ye, bari fo niŋ i ye ɲoo jamfaa. It was on Friday, Wellingara. That Saturday, Gebel ye a fo jaŋ ne, i ye meeting ke mintoo? Alliance Franco. I ye meetingo meŋ ke Alliance Franco, wo luŋo, Badara Sidibe, a be baluuriŋ. Ate ye a loŋ ne ko nte ka taa Sheriff yaa le by then, every now and then. Ok. Lawyer Darboe be baluuriŋ. Sheriff Dibba te baluuriŋ. Hassan Musa Kamara te baluuriŋ. OJ be baluuriŋ. Biriŋ i benta Alliance Franco, i ye muŋ ne fo jee? Niŋ baadiŋyaa faasaa mu, Mandinkayaa faasaa mu, woto Lawyer Ousainou Darboe ɲanta withdraw la le from that position, i ye political maturity use. Hani niŋ a ye a tara UDP, i be wo le sustain la, walla coalitionoo, i be a ke la sort of coalitionoo le ti. Walla i ye UDP sustain, i ye paree, i ye Sheriff Dibba tambindi. Niŋ i ko noŋ, Yaya Jammeh 2001 election, n fanaŋ ye ɲiŋ dankeneyaa soto ko a be bo la jee le. Baawo Ala la laɲinoo a ka taa le fo a ye sumaŋ, a ye a baayi. Ala ka a la kuwo ke kun fa yakun yaa le kaŋ. I ye a je le. Bari Hassan Musa Kamara ye muŋ ne fo, fenke ye a fo jaŋ. Gebel ye a fo jaŋ. Ntolu meŋ bee ka diyaamu forumoo to, m be ɲoo saba la. Hani bii m be diyaamu la forumoolu to, m bee Mandinka diŋ. So woto ŋa n na Mandinkayaa faasaa tooɲaa la. Mandinkayaa maŋ ke feeyaa ti. Wo luŋo, Gebel ye a fo jaŋ ne, Gebel mu Siise le ti, Siise Mandiŋ moori. A ko, Hassan Musa Kamara fuloo le mu a ti, OJ Jallow fuloo le mu a ti. A ko, Hassan Musa Kamara ko Sheriff Dibba ye ne ko, ite Mandinka. Lawyer Darboe Mandinka. Nte ŋa a miira ko niŋ n naata jaŋ, OJ le be ke la problème ti. Bari ko alitolu le be ɲoo saba la, n maŋ yillaa wo ma. Wo ye a tara i ye i kutu moolu la. Ousainou Darboe, ali ɲiŋ audio futandi a ma, Mandinka keebaalu, ali n na kumoo moyi. Ali ye n karandi meŋ na, n ka wo le fasari. Niŋ a ye a tara ko Gebel ka meŋ fo, wo le mu tooɲaa ti, Badara Sidibe be baluuriŋ, aduŋ kuwolu transpireta wo le ɲaama. Wo saamoo le mu i ye mitiŋo kumandi Brikama, i benta jee. Itolu Mandinkoolu dammaa maŋ ɲoo moyi, i ye ɲoo jamfaa, i ye Sheriff Dibba jamfaa, i ye NCP jamfaa, i ye Badibunkoolu jamfaa, i ye Gambiyanoolu jamfaa. Baawo niŋ a diyaata Sheriff Dibba ye nuŋ, a maŋ Gambiya la interest soto. Biriŋ i ye political partiyolu bee ban, niŋ a sacrificeta nuŋ, yeloo be boŋ na le, bari changes be ke la. Bari a maŋ wo responsibility taa la banku kanoo kaŋ. Proof be m bulu, reason be m bulu. So woto saayiŋ niŋ a ye a tara i naata beŋ kotenke Brikama, Sheriff Dibba be siiriŋ, Hassan Musa Kamara be siiriŋ, aduŋ fanaŋ biriŋ i be bo la nuŋ Alliance Franco, Sheriff Dibba ko a be seyi la aniŋ fenke, a too duŋ faŋ, Badara Sidibe. Hassan Musa ko a ye ko saayiŋ ŋa meŋ fo jaŋ kana a fo duuma, baawo journalistolu bi jee. A ye i deyi wo kumoo fo, biriŋ i benta Brikama, i maŋ naa i la jamfaalu tu jee, wo ye a tara i ye a siti. Lawyer Darboe sonta wo jamfaa la. Wo Mandinka keebaalu by then i sonta wo jamfaa la. Ali je koroosi baŋ. Alitolu baadiŋ Badibunkoolu, m baadiŋ NCP-nkoolu, mennu be UDP, niŋ i ye a moyi UDP, PPP, NCP, GPP, wolu le ye UDP ke UDP ti. Woto UDP ɲanta ke la patiyoo ti, meŋ ɲanta dissolve la, wo nte bii ti. Daliiloo be m bulu meŋ koyita. Niŋ a ye a tara ko saayiŋ, biriŋ i ye wo mitiŋo ke Brikama, OJ Jallow, Hassan Musa Kamara, niŋ Sheriff Dibba be siiriŋ. OJ niŋ Wa Juwara niŋ Lawyer Ousainou Darboe niŋ a ɲoŋ kotoŋolu, i wulita i taata ɲoo je kara la, Sheriff Dibba wulita a seyita. Woto jamfaa startta wo le to. Biriŋ i ye ɲoo jamfaa, itolu Mandinka dammaalu, itolu fee ko UDP ye structure make le already. Parti te, APRC te UDP defeat la. Wo ye a tara Yaya ye sadaabo, a ye kutu i la. 2001 election o, n ka wo le fo ali ye teŋ, m be continue la. Wo 2001 election o, janniŋ a ka sutiyaa, i ye Sheriff Dibba jamfaa, i ye Gambiyanoolu jamfaa, i ye UDP jamfaa. Sorry, haa, n si a fo i ye UDP faŋo jamfaa le, i ye NCP jamfaa. Baawo Mandinkayaa, ŋa meŋ loŋ jee, maŋ wo taamandi, Alpha Buuɲaa niŋ Alpha Tambindoo, aduŋ Sheriff Dibba le mu the first opposition leader ti. Sheriff Dibba niŋ Sir Dawda Kairaba Jawara ɲolu le ye ɲiŋ bankoo ɲiniŋ ɲoo la. Sir Dawda Kairaba Jawara ye ŋaniyo soto Sheriff Dibba ye ne. Ala le maŋ laɲini a la mansayaa la. Bari a ye a ŋaniyaa a ye ne. Bari wo mistake kiliŋo le ye a tinna i ye Sheriff Dibba mislead, fo Sir Dawda Kairaba maŋ wo positionoo dii a la nuŋ. So woto ŋa n hakiloo tu baŋ. Niŋ n taata, saayiŋ fo itolu ye ɲoo mobo, Sheriff Dibba seyita, i fintita i ko i ye Darboe tomboŋ. 2001 election o siita, Darboe ye a la mansayaa bee ke kampaaɲoo le kono. Fo a seyita naŋ Kombo. Election o dasata 1 week, nte te Kombo jaŋ. Fo ŋa a moyi ko Darboe borita, a taata embassy. Nte after election o, 1 month after election o le n seyita naŋ Kombo jaŋ. Because a koyita m ma le nuŋ fanaŋ ko, niŋ i ko wiiw Darboe, Yaya Jammeh be jii la le de. Bari Darboe te sii la, because Ala maŋ a daa mansayaa kamma by then. So niŋ a ye a tara wo jamfaa keta, Darboe faŋo ye call ke, a ye bori, a ko a sonta ko i ye a win le. A ye, sorry, a maŋ taa embassy by then. Because of 96 le a taata embassy. A ye call ke, a ko Yaya Jammeh, n sonta ko i ye win le for good 22 years. Woto Darboe is held responsible. He is the one who is held responsible puru Yaya Jammeh la ntolu maroo for good 22 years. Niŋ i ye a je ɲiŋ good 22 years, UDP toorata, n jihadita for good 22 years, Yaya Jammeh ye moolu mara noo, woto Darboe is the head of the responsible person sole. You understand? Tumoo meŋ na i dammaalu ye ɲoo jamfaa, aduŋ UDP, NCP, GPP, PPP, wolu le ye UDP ke UDP ti. So niŋ n taata fo after good 22 years, Solo Sandeng ɲolu maŋ tubaa karaŋ ka niŋ a ɲoŋ kotoŋolu ye i la life sacrifice. Wolu fintita in interest of what? Solo Sandeng ɲolu bee mu NCP 100% ne ti nuŋ. Hani Darboe, UDP mennu bee be a kooma bii, i bee mu NCP nkoolu le ti. Solo Sandeng ɲolu ye i la life sacrifice, i fintita mistakenly. Itolu fanaŋ fintita mistakenly. Ntolu meŋ ka taa court dulaa, nte ka a fo i ye ne kabiriŋ Janjanbureh. I ko niŋ n taata court moo kana diyaamu, n ko i ye nte m be diyaamu la niŋ lawyersoolu maŋ naa, m be n na case defense la. Because of niŋ i taata loo magistrate o ɲaa, tiliŋo ɲaa la, i maŋ diyaamu, guilty concept lem, wala i muumuneyaata le, wala i ye i samba ka psychiatric, i ye a jiibee i kendeyaata wala i maŋ kendeyaa. N ko nte be diyaamu la le. Moo te nte diyaamu baliyandi la. Lawyer loota moolu ye, i maŋ loo n ɲe, nte be n na case defense. Niŋ i fintita mistakenly, ntolu ka taa court house, ntolu ka meŋ claim nuŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko we need equal right and justice. You understand? Yoo, ntolu ka meŋ claim nuŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko n niita democracy la aniŋ good governance aniŋ rule of law. Ntolu maŋ any offense make. You know, because i ye n na political leader le muta, aduŋ n ka taa court house. We have all that due of rights. Aduŋ itolu le ka a fo ali taalu loo ɲiŋ kara daa la, kara tantaŋo la. Niŋ i ye a je fanaŋ n ka taamansiŋo la fanaŋ, itolu le ka a fo driverolu ye ko ali kana ɲinnu samba, ali kana moto luwaasi i ma. Wo le ye a tinna fanaŋ n ka taama tansiŋo la. So niŋ ntolu ŋa wo bataa bee ke together, fo kalama revolutiono fintita wo kono. Ntolu meŋ ye wo koleyaa taki, n dammaalu keta ɲoo ye fisiriwaloo ti. Ɲiŋ ye ntolu fisiriwalleyaa, ntolu faŋo sonta wo la ko n be ke la n faŋ jawoo ti. Nte wo de n maŋ ke n faŋ jawoo ti de. Aduŋ n maŋ ke Mandinka diŋ kuruŋ ti, nte sonna ke la Mandinka diŋ kuruŋ ti. Woto n be meŋ fo la i ye, wo le mu ɲiŋ ti ko UDP la bataa for good 22 years, ŋa taa lawyer Ousainou Darboe ɲininkaa, daliiloolu bi jee, sababoolu bi jee, ŋa wo domandiŋo le fo teŋ. So niŋ a ye a tara ko, saayiŋ ko coalitiono, itolu mutariŋ koolaa, ntolu mutariŋ koolaa. Adama ye meŋ fo, moo doo nene ye a fo jaŋ. A ko niŋ ali ye moo wo moo tambindi, niŋ a maŋ tara UDP, a be ali jamfaa la. Lawyer Ousainou Darboe ye Isatou Touray le point. M bee le be kasoo kono. Kumoo doo fo waatoo maŋ sii. Biriŋ a ye a point, i maŋ a je jamfaa dabaroo, a labaŋ dabari ti yosiŋo koto. A lafita Isatou Touray, UDP le ye wo le londi, because i maŋ jiki soto Barrow la kuwo to. Bari i maŋ a je Ala naata meŋ ke. Niŋ a ye a tara ko UDP ye moo le londi nuŋ meŋ maŋ ke Barrow ti, wallahi i ka meŋ fo Barrow la kuwo to bii, wo be dooyaa la le. Niŋ i kono i be i faŋ je la kuu kono, i te wo fo la moo ye. So niŋ i naata Barrow londi, Barrow niŋ coalitiono agreeta meŋ na, a ye wo bee landi kara la. A niŋ Gambianoolu sartita meŋ na, a ye i landi kara la, a ye a la executive power use, a ye ɲinnu fintindi kasoo kono. Waaye ŋa maa ko foroo, waaye foroo ka maa le ko foroo. Foroyaa buka fo daa doroŋ to. Assalamu alaikum. Kairaba Kafoo Group 1. M be ali bee tiɲaŋ na. Yoo, comme traditionally, niŋ m be ɲiŋ siifaa ke la, n ka a fo le, inna lillahi wa inna ilayhi raji'una. Siiɲaa saba. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Yoo, niŋ i ye ɲiŋ moyi jamaa to, a buka ke kuma buka bula noo meŋ ye a loŋ ko a keta kuma, kibaari diimaa ti. Bari ali bee ye Alhaji Sadio Barrow la saayaa moyi le, aduŋ n na ɲiŋ Kairaba Kafoo kono moo kummaa baalu le bi jaŋ, moolu mennu ye a loŋ ko i la fahamuroo dinonta, moolu mennu ye a loŋ ko i la liimaaniyaa warata, i la sabaroo warata, and i la miiroo dinonta, i ye a loŋ ko loolaa bee mu laalaa le ti. Aduŋ niŋ misilime kiliŋ bota m bala, meŋ be n niŋ wo misilimoo teema, n ɲanta wo landi la n kooma le, ŋa duwaa ke misilimoo ɲiŋ ye fo Ala si laajaŋ sooneyaa a ye, fo Ala si n ke sabarilaa ti, ŋa ke duɲalaa ti, ŋa n hakoolu boyindi ɲoo ye, ŋa n hakoo boyindi taalaa ye, ko Alamaa Ala yamfa la a ma kiilaa horomoo to meŋ keta Alhaji Sadio Barrow ti. Alifaalu mennu be ɲiŋ Kairaba Kafoo kono, komi ŋa a fo ɲaameŋ, siyaata. Aduŋ jamaa la bangewo futata m ma jaŋ, ka a fo ko Kairaba Kafoo ɲanta le ka Alhaji Sadio Barrow la saŋo kontoŋ, ka duwaa a ye, ka duwaalu kerekere a ye, kaatu ko Politikoo loŋ, bari n niŋ Sadio Barrow la kuwolu meeta le. N niŋ a ye kuu jamaa le ke. Siiɲooyaa kaŋ, misilimeyaa diina kiliŋ kaŋ, banku kiliŋ ɲooyaa kaŋ, n niŋ a ye ɲoo kanu le, ŋa ɲoo faasaa. Woto duŋ, duniyaa siyo mu wo le ti, hani niŋ a tara neŋo niŋ ɲiŋ be daa kono doo to, i ka ɲoo lanjuuri noo le. Bari wo te a tinna niŋ siiɲooyaa ye bo i teema. Yoo, aduŋ moo jamaa mennu la bangiyo futata ɲiŋ to. Bari labaŋ na taa keta Cheikh Mahmoud Sonko, Senegal, ŋa a miira Touba. Wo le labanta ɲiŋ yaamari ɲiimaa naati la ko, a si ke noo a ye ke kuu ɲiimaa baa ti niŋ Kairaba la président fanaŋ ye duwaa kerekere Alhaji Sadio Barrow ye. So m be a fo la Cheikh Mahmoudou Sonko ye a baraka baake wo yaamari ɲiimaa la, aniŋ n na alifaa doolu mennu ye yaamaroo ke kabiriŋ Gambia, Senegal, n si a fo Casamance, moo jamaa, ala baraka baake ka n hakkiloo bulandi wo kuu ɲiimaa la. Kaatu ko, wo le mu a ɲanta ke la wo ɲaa le. M be ali bee daani la, ali si n na ɲiŋ kontondoo futandi Alhaji Sadio Barrow la dimbaayaalu ma, a diŋolu niŋ a mamariŋolu niŋ a wuluuɲoolu, ko n fanalu be saŋo kontoŋ na ka bo Kairaba kafoo to. Na Kairaba la ɲaatonkoolu bee, Alhaji Jalaŋ Bakari Fati Haidara siiɲimaa, aniŋ n na vice president niŋ moo koteŋolu, yaamarilaalu mennu bee be jaŋ, n na alimaamoolu niŋ n na kibaari diilaalu, Cheikh, a too duŋ Momadu Jaburu Jebate, ɲoolu bee on their behalf. M be saŋo kontoŋ na, m be duwaa la fo Ala si arijanna firdawsoo dii Alhaji Sadio Barrow la. Assalamu alaikum, Gambia UDP Development Forum. M be a fo la inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. M be tentoo niŋ jayiroo dii la Mansa Tallaa la. Ate meŋ ye a loŋ ko ate le m bee daa. Ntolu bee bota ate le bala. N duŋ bee be muru la ate le kaŋ. Woto kamma n naata doroŋ ka saŋo kontoŋ meŋ ye a loŋ ko, a keta n baadiŋo ti, n wuluuɲoolu ti, n kotoomaa le mu baŋ, barimaalu le mu, doolu bariŋo le mu, doolu faamaa le mu, doolu bitammaa le mu, doolu mama le mu, meŋ keta Alhaji Sadio Barrow ti, the veteran journalist, meŋ ye a loŋ ko a ye dookuwo ke Gambia bankoo ye, sanji ka yirika jamaa jamaa, anduŋ Gambiyankoolu, a ye Gambia dundaa la suuloo to baake, a ye Gambia kanu, a ye Gambia diŋolu kanu. Woto Ala ye wo le la suufeŋo taa, n naata wo le saŋo kibaaroo le futata doroŋ bituŋ fanalu ko n si naa saŋo ɲiŋ kontoŋ, kaatu niŋ i ye a je m maŋ kidi kuwo ɲiŋ na, last time nuŋ moo doolu ye filindiroo ke, i ye moolu filindi kuwo ɲiŋ na. Wo le ye a tinna ɲiŋ sila koteŋo moolu naata i hakkilitu baake, ka a je ko fo kumoo ɲiŋ ye seneyaa. Baawo saayaa maŋ ke feeyaa kuwo ti, anduŋ moo, i si moo ke ɲaa wo ɲaa ɲaama, kawwaali si tara noo i niŋ a teema ɲaa wo ɲaa ɲaama, politikoo la difference si tara noo ali teema ɲaa wo ɲaa ɲaama, ali maŋ ɲaŋ na ŋaniya la ɲoo ye saayaa kuwo la. Saayaa niŋ ate naata doroŋ, ate mu kuu kiliŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a be laariŋ joŋo bee le kunna, daafeŋo bee le ɲaato, m be a waliŋ na suutoo tili, suutoo ka yelema ɲaameŋ, tiloo ka yelema ɲaameŋ, n fanalu niŋ a ka kata ɲoo la wo le ɲaama. Woto wo mu hakkilituu baa le ti, wo mu miira kuu baa le ti, niŋ joŋo banta doroŋ, i ye i miira i faŋo taa la, fo ite le be a nooma la baŋ, fo doo kote le be a nooma, m maŋ a loŋ. So, woto wo kamma, Diboo, m bee le be a waliŋ kaŋ. Woto kamma Alamaa ŋa beŋ-ɲooyaa kuu kayira kono, Mansa Tallaa la duɲoo kono, kiilaa horomoo niŋ a buuɲaa saaboo kamma. Woto m be saŋo kontoŋ na, m be Barrow Kunda family bee kontoŋ na saŋo la. Sarjo Barrow la family, m be a bee kontoŋ na saŋo la. M be Gambia bee kontoŋ na saŋo la. M be duwaa la taalaa ɲiŋ ye, fo Ala si, a bota jaŋ meŋ to, Ala si a taa dulaa kallankeyandi ka tambi a bota jaŋ meŋ to. Alamaa a la duniyaa bataalu, aniŋ a la kata kuwolu mennu ye a loŋ ko a ye i ke bankoo ye, aniŋ diinoo ye, fo Ala si a baraaji a la baraaji daafaariŋo la, meŋ si ke a ye arijanoo ti, Ala Taalaa ye a dundi jee, kiilaa la duwaa jaaboo saaboo kamma. Woto m baadiŋolu bee si kafu ɲoo ma, ŋa duwaa ke Sarjo Barrow ye, ŋa politiki kuwo landi jana. Wo mu miiroo le ti doroŋ meŋ ye a loŋ ko moo wo moo i ka miiroo le soto, i ka ŋaniyoo le soto. Politikoo la karoo la, n na jeeriɲaalu buka kiliŋ. Bari niŋ adamadiŋyaa, ibunu adamadiŋyaa buuɲaa naata doroŋ, n ɲaŋ na woto bee landi la le, ŋa a je ko ntolu bee mu adamadiŋo le ti, mennu bota Mansa Tallaa bulu, anduŋ m be muru kaŋ ate le kaŋ. Woto wo muruɲaa ɲiŋ, m bee si a duwaa ɲoo ye fo Ala si a soonandi, m bee taalaa ɲiŋ fo Ala si a so arijanoo la, meŋ be kallankeyaariŋ. Woto ŋa ali bee tentu, ŋa ali jayi baake, ŋa UDP Development Forum fanaŋ, ŋa moo bee kontoŋ saŋo la, anduŋ m be saŋo kontoŋ na forumoo ɲiŋ bee tooyaa la, group 1 niŋ group 2 bee, aniŋ Gambia bankoo bee, aniŋ Barrow Kunda family bee, Ala maŋ faamala ɲoŋo la, a la koomoo fanaŋ, fo Ala si baraka ke jee, fo Ala si sabaroo kuu n ye, fo Ala si sii jambaa niŋ jaati kendeyaa dii n niŋ itolu bee la, ko ate foota meŋ na, Alamaa Ala ye wo dii n na i bee la. I la horomoo niŋ a barakoo saabu. Ala baraka baake, ŋa hina soto puru ka futandi saŋ kontoŋo ɲiŋ. Gambia ye sunu baa soto, Gambia ye sunu baa soto, Gambia ye sunu baa soto. Woto m bee si a muta ɲoo fee ko ɲiŋ mu Gambia la saŋo le ti. Moo kana i niŋ Sarjo Barrow la politique difference o juubee. M bee niŋ a la haka be meŋ na, m bee si feeroo ke ŋa yamfa a ye. Taa dulaa ɲiŋ fo Ala si a fisandi a bo dulaa ti. Ntolu lelu taa tuta jee, wo mu miira kuu baa le ti, aniŋ dewuŋ kuu baa. Kaatu tunkuŋo meŋ, saayaa meŋ be koleyaariŋ, a la koleyaa ɲiŋ ate tambita a la le. Woto bii teŋ ntolu lelu taa tuta jee, woto moo kana kontaani wo la, walla moo kana wo ke seewoo kuwo ti i sondomoo faŋ kono faŋ. Ŋa ali bee tentu, ŋa ali jayi, Ala baraka baake. Alamaa m faamala ɲoŋo la, kiilaa horomoo niŋ a barakoo saabu la. Alamaa suutoo kayiroo siyaa la, ali baadimmaa Kitaabu Saane. Wassalaamu.